Хаза ву со. Вай, стаг, хьовда шу дертал кадухе хӀоттина. Ма чӀогӀа кечдеш ду хьайн некъаш. Лаа вуй хьо? Делахь, зуда, нахана юккъе волуш, со цхьа жимма къонахчух тера хетар вацара те бохуш. ХӀара некъаш мукъана а ларда гӀерта со, хьено кхача хьалха била. ХӀорш хьандойтур долуш хьо яц соьга. Дера стаг, даа доцуш долу, и хьан некъаш тӀе Ӏекхал деттам дац сагахь. Хьан некъаш хьанделчхьана со, хьан доьзал доккхур буй? Делахь, зуда, меца хилча, нахана дош ма ца хета. Я цхьа ю моттийта дезаш зама йора, хӀокху сан мекхий сий дай ма гӀерталахь хьо. Ва Зайд-хьаьжа! Вай, пайхамар кхочу иза? Шен дийцун гулдан вехар ву хӀара. Дера хир ву, вайн хӀума йоӀ шена хир вац хьуна. Зайд-хьаьжа, чохь вуй хьо? Ассаламу Ва Ӏалайкум ассалам, ма дика веа хьо. Охьахаа. Чу ма веара хьо. Де дика хилахь, Зерга. Эй, дика ца хилахь, хьан веа? Хьан веа? Делахь, Зерга, со-м ойла юкъа волуш хьоьгӀнехь, Зайд-хьаьжа гуш воцу дела, хӀокхо шен забарш а чӀогӀа самукъадоккхура. ХӀокхунна сиркъома ца хила те аьлла веанера. Ала, тӀомар, хӀокхо самукъадоккхур ду тхан догӀу, чӀогӀа самукъа хьан веача. Иштта-м чӀогӀа самукъадоккху хьуна Зайд-хьаьжа тхан цхьаьна кхаьччахь шен забаршца. ДӀавалахь, тӀомар, къа хӀун забарш юьйцу? ХӀинца забарх кхета стаг висна а ма вац. ХьастагӀа, айса забар бахьана долуш, сайна тӀехь дина дапа хаьа суна. Ой, суна хезна хӀума дац. Суна а ма ца хезна хӀума. Шуна хаза оьшуш хӀума а дац. ДӀайоло ахьа хьайн гӀуллакх дехьа. Къаьстина хьуна хезнигахь, суна тӀехь юха а иза болх бийр бу. Амма забарш боху, забарш хьалха вай баккхийчу нехан хилла-кх. Вовшашлахь забарца дуьхьал забаре чекхбовлуш, уьш шина цӀарца бийца бу-кх вайн. Масала, Сеснара Къосам. Иза дешича ма вара. Иза юьртара Дауд, цуьнан кӀант Вадуд. Иза вешин тунсхой ма бу аш буьйцурш. Къаьстинчара бола, уьш бара-кх забаре хууш, йина забарх кхета кхеташ нах. Мел дукха бара уьш цӀераш ца бийцча а. Уьш берриге аш буьйцурш сан гергара нах ма бу. Хьажахь, зуда! ХӀокху Нохчийчохь дӀа а хиънарг хьан гергара хуьлуш ма ву. Ахьа со салам дала таг воцуш вуьтуш лаьа. Собар, Зайд-хьаьжа, собар.